yang dan dipuji sebui juru darabuidu tul salamku dengan tetap memakai
Hello. Orang kali tersebutnya selamat hari Jumat kita sekalian. Alam bagi patikina, satu kama pramibot dari Cederio, jalani berdua rumah kita makan yang di belas dari makan yang kita. Amin. Terpuji Tuhan dan terpuji berdoa dan saya berdoa dia terlebih main dalam. Amen.
mahite-hite goar di debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar nito di porbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tumate tersilam. Di dia akasorok mi ale hamatean, di dia pangagomu ale banuatoru. Haleluya. Martang yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong do kami di jolom marningot ho, noktar gadungi, takas do huat do si kami, habibernik ni natinaomu di dolok Golgata, tuki do kami marningot dosa nami, na makorkon hama matemi, asimaro kami, urubi mahami, asagabe uba ni halujau muhami. Amen. Udul Mahamah. Tapuji tu atas ya bukede walukul sada ayat 2 doa onom. Bagi mapatik ni debata di kita di perningotan ari hamamate di Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Rom 6 ayat 10 tuli. Jala unang mapasahat kamu akarwasmuna tudosai bahen senjata ni kajahaton. Tu debata matahe pasahat kamu dirimuna songon akkanaung pinamolu sian namate. Songoni nang ruasmuna tu debata mai bahen senjata ni hati koran ido sahakna atau rak mangidogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata saya para gogo mahan mamlah maufat upatuni mari deita siap buk PD operatus 12 ayat 2 ayat 2 rim ayat jom.
Katopotima dosata martang yang mahinta. Ale Tuhan Debata pargogon na suatu dosa jala amanami. Kujo kami dokwarmu na badiay. Ala na tergugot kami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho mida hamion. Namati jalan ahehe siya namati. Namanay banwa ginjang loo mangundigon hami. Asiro kami kami. Sa katok-tok mahani kami roha kamuliate untuho. Lausta begema baga-baga ni debata taring otuhase sa ni dosata. Songon sitong ina manguluaw ninna Tuhan Jahuba. Tungna solomodoro hakku mida hamamate ni perjahat. Nalomodoro hakku mida hamumula ni perjahati tumadik kodalanna. Asa mangolu ibana. Asa ngapung ma di debata na digijam. Amen. Budrul Muhammad. Marete hitasian kukwede oparas lokronom ayat 2 rohot opat. Hata ni debata turbuk epistel di hita sedarion iman na tersurat di Heber 4 ayat 14 sahak main 20 tajahama marsikat corik ope di bahen naung adong di hita situa ni malim na bolon naung manorusi akka banu agijangi ima Yesus anak ni debata gomos mata tiop naung terpahatohol. Ay
Yudas suani marim natarpanedongan makilala di akah galiota sungnan nartuju do ibana dinasasal kusongan hita alai ramar dosa Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa parasiasian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurugion ditikki halehetanna ido sahana martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupiopsa amen marende hita syabukede onom 122 ayat 122 di ayat 2 rimma hita jomjom Tindak kuma hapursiao tai songon nahina tindak kun nidongata sa hapursiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosa na tumapalan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasari imane Tuhan si Maria Nagabeda-beda satu di perbadia adorak sohadulwa ido tuhata natumal na berne di pangumuman ni Silatus nama tetap pajak bebana di hakim maksila na tuat tu banor nama di arpatuluhon nama naik ke surga lau budur sesiaman debata Jahoba nama naik pargogo satu dosa ini di sini mana yang menurut sobat terkandang mangumi halak mangul au persia di perbadia jaruk sada muria muria atau panera kisena kana badia do desa dosa do dihatai namando ulak mangulusu dan halak mati do dinamuluana surasuda
Kudul Mahamuna tabege ma kor ina Ester. Soso-soso di permingguan Jumat Agung Ima A Sadarion dung sidung permingguan Jumat Agung diuduti perpunguan marulaun nabadia dungi istirahat mangose majolo lebih kurang 30 menit dungi laos dauduti tu perpunguan marulaun nahohop B
hari Minggu subuh tanggal 17 bulan 4 pukul 5 WIB diberitahukan kepada seluruh anak-anak sekolah minggu agar hadir di gereja untuk mengikuti kegiatan cari telur Paskah. Bagi anak-anak yang terbanyak dapat telur Paskah akan mendapat hadiah, dan pemenang utama adalah yang menemukan telur Paskah induk, yaitu telur Paskah yang diwarnai. C. Hari Minggu pukul 6 WIB tapatupa permingguan buha-buha hijau. D. Hari Minggu pukul 10 WIB tapatupa permingguan pesta hari Paskah Perjolo. Permingguan anak sekolah minggu bergabung dengan ibadah dewasa. E. Hari Senin pukul 10 WIB tapatupa permingguan peringatan hari Paskah Paduahon. Anak sekolah minggu tetap bergabung doa ibadah dewasa. Huhut di patupa ulaun padidian nabadia laos pinabotohom matu keluarga nama dohoti manang majalo padidion nabadiai tuai anak konasida asaro hari Minggu pukul 10 pituit manang jam 5 sore tu gereja lau madohoti permahanion taringot ulaun padidion nabadia. Pinabotohom matuita salhukna pajak konon ni situa learning ima hari Minggu tanggal 10 bulan 4 2022 manang Minggu Paskah. F. Diberitahukan kepada seluruh naposabulung hari Sabtu tanggal 15 bulan 4 2022 jam 19 WIB diundang seluruh naposobulung mengikuti kegiatan naposobulung dalam memperingati hari kematian Tuhan Yesus Kristus dalam bentuk ibadah atau PA, nonton film refleksi kehidupan orang Kristen dan lain-lain, dan menginap di gereja sekaligus persiapan mengikuti ibadah Minggu buha-buha ijuk manang perayaan Paskah. Songonima sosok-sosok dihita sedarion mari demehita siap buku de nomor 24 ayat sada satu udukna laos tapakunguma pilihan sadabi. Amin.
debata sumurung sian salu naroha di mana mangaramuti ate-ate duhuk pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan Teh. Amin. Horas madidat dihamu amanami inanami tarlumubi yaka wasni huria nautope adong piga-piga huidahami narorap marminggu dohot wasni huriat tadi son. Jadi dohonot nami ma Tuhamu selamat datang jalan selamat beribadah rap dohot hita di son di bagas joro di Tuhatna di huria akabibe nasare hatani debata di hari perningotan amamate di Tuhata Yesus Kristus ima natar surat di Yesaya 52 mamuka sian ayat 10 tolhas tu ayat 15 songonoma ujah idama pistardo papahen ni naposokku terhisat do ibana jala dipatipu gabe tipul situtu sogo ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hina rohani rupana dibahen tadina sian jolmahian rupana pe maradokot jolman songonido urasonna torop akka bangso perbegu sogo ohom bedo akka raja maradokon ibana ay halak nasodung panahatan ni baritai nasida do mardida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogo disima saat dihamu amanami nanami rasudi hita hiado marsahi adong do sian antara hita napungo nasohya marsahi martudu masuk dang adong ate bopei acit ulu acit iponna acit nang perbinigiannya sudi duhita ya marsahi ditikki songgok parsahitoni muha pakilalaka las dorohat tadi si manaon nasahiti naciti daun alai ditikki songgok parsahitoni na dipakilalaon ni rohatta parir ni habe namar sahiti manginongi maramangui manaon sahiti mulau-lau pe dang boy denggan hola nalani namanao sahiti acit jaladangol imana percud napaduaho yado hita ditulak halak apakah kita pernah ditolak oleh orang? Tentu semua kita yang berkumpul ini pernah ditolak. Apakah itu ditolak karena cinta? Apakah itu ditolak karena pekerjaan? Apakah itu karena ditolak karena hal yang lain? Semua pernah ditolak. Tetapi bagaimana perasaan kita ketika ditolak itu? Tentu di dalam hati kita ini, ketika saat kita ditolak, ada rencana untuk balas dendam. Ya, ada rencana untuk balas dendam. Adigan sohu tolak, nama museat. Inilah hal-hal manusiawi yang selalu terjadi dalam kehidupan ini. Manusia yang ditolak, yang muncul
adalah dosa balas dendam. Marsahit pejolmai dan lasni rohana tubuh sian parsahitoni alai jodoh di bagasan parsahitoni manol soli jolmai uhud mandele mandana on mana tarida di permuluan ni jolmai, apalagi isak-isak molo direhe iba molo dihisahi iba dan pitor dijakon di bagasan lasni roha alai pitor nia lusido isak-isak nang rehe-rehe marhite pambainan nai. Orang yang selalu dihina, dicaci maki, manusia selalu membalasnya dengan caci maki juga, sehingga tumbuhlah dosa, sehingga lahirlah dosa itu yang menghilangkan jalan keselamatan. Berarti HP nasa nataulai boi dodohonon 80% dan makorhon Tuhan uluan alai makorhon tu dosa. Iman naluri ni hajol motai ima jolmai nani toppa de batasian tanoi dan manahan di salut akka nadia dopanna dihasiakan alani ido di pertemuan ni akan aporsea tadani nang porsea hita di Tuhani ikon mampu do hita manahan di sini, ikon mampu do hita mamasu-masu halak nama ngarehe-rehe hita, ikon mampu do hita mangalihun ngolu tuhala nama ngisahi mamastap mamun bahkan naparwarwahon hita mampu hita mamasu-masu ido sumurung ni ngolu ni halak naporsiai tadana natinadana Yesus Kristus taber di hadiha tubuh Yesus ahado namasa dan di halomohon jolmai tubuh Raja Naibar ima Yesus pola do direncanahon jolmai marhite si Herodes lahu mamunu sude poso-poso na tubuh hati hai taberek pada rohani jolma pesungoni dan las rohani jolmai molo tubuh pardenggan molo tubuh hadami molo tubuh lasni roha saya berupaya do godang jolmai manegai hadamioni manegai pardengganani manegai naung muli ima ngulu di hatul mau sison hari dos dui di hatu tubuh ni Kristusi dibunuh nasa poso-poso nasoran hati hai terlumobi akabau napa dua ia dung magodang Yesusi ahadu na tubuh pangajarion na niajarhon ni Yesusi taringo Tuhan uluan sogot dan dia turehon jolma gariada dihirim malaki dihirim jolmai kesesatan yang diberitakan oleh Yesus itu bereng pada dan dijakon jolmai hatai gariada di parwaroha dos doi songon permuluan ni jolma sison hari adong do nama ngajari adong do nama nunggu-nunggu adong do natutu si tutu paulihun padenggaton ngolu ni jolmai alai
di parwaroa, di hisahi, di rehe. Sahera nasodegan pabainan di jolma naulu patuliuni. Onmat adong doon masa di perdelenat tao. Dakolan di Papua Barat, di huria namar sada-sada pe, nang di huria tau pe adong doi. Ya, jadi dos doi songo Kristusi. Hata ni debatado na binasa ni Jesusi. Ro akamalim di parwaroa di do kesesatan. Suang songonina di parsaurat tapi sahera nasorela molo di pature ngulutan, apalagi kuria on mahal na padua kanang idota na patuluh ya di siala pangulaw ni Kristusi nunga torop halak na mangudur honimana nunga torop halak manjakkon hatanai jala dihanguluhon diila halak malimi dakadong benaolo laho mangyuton hitabe dungi direncanakan ma laho mamun lao pasaih lao pasidukon laho mangusir Jesusi sian luati ima hau pinarsilanya rencana ni Sibulis Toktondo berhasil ya, ditakut Jesusi, ditijuri, direhe, dipusang, dibunuh, dan lantas. Onma na terjadi, na taida di pakulau di Yesus. Nang di aplikasi di permuluan si sonaribe masa doi. Nasa na patupahon na denggan olo do diusir. Nasa na patupahon hadameo dipastap ditijuri. Nasa na patupahon haulion ni permuluan dilicing adong doi di permuluan nuai dihita ngulu di halak Kristus. Jadi gobaran nani tahun ni Jesusi nasa nati naun ni Jesusi ima gobaran ni permuluan tahun sudah ima gobaran ni rohat tahun sudah ima gobaran ni di pikiran tahun sudah sipata tanpa tasadari taparsilak londo Tuhani marhite papahenanta dia mai olodo sipata berbohong demi kebaikan dipersilak lo Yesus. Olodo sipata marbada jolmai ya didokma tu alonai dongan namar badai demi nama Yesus kau kukutuk ini dipersilak lo Yesus ya dibuat-buat buar ni Jesusi holan nalaho mamurah manguhumihan on mana subuh ya mangina diari hamamati ni Kristus berkaca untuk kebaikan introspeksi pada diri sendiri apakah sifat itu ada pada saya apakah kebohongan itu ada kepada saya apakah kemunafikan itu ada kepada saya. Maka melalui kematian Yesus hari ini semua orang diajak untuk berubah dan bertobat. Seluruh hamba Tuhan harus melihat kebenaran. Seluruh orang percaya harus merubah tatanan hidupnya dari orang yang suka mencibir orang lain berubah untuk menjadi berkat bagi orang lain, dari orang yang tidak mampu untuk menolong orang lain berubah dan berusaha untuk menolong orang lain, berubah dari kecemburuan terhadap kehidupan orang lain
Ya, itu adalah dosa. Maka Yesus mati di kayu salib itu menghilangkan semua itu. Jadi bagi orang yang bertobat, maka dosanya dihapuskan oleh darah Kristus. Tetapi bagi mereka yang tidak bertobat, maka kehidupan tidak akan mereka terima lagi dari Yesus Kristus, sumber kehidupan orang percaya. Ai di bagasan Kristus ido adong hangulua. Di sialan ido natagulut namar Tuhan. Tohoda mangina. Adong dohita na porsetu Kristusi holan nalahu manggulut hamatean. Jangan adong. Gariada hita porsetu Tuhani buhadu asa gajang umurku di pasu-pasu Tuhani. Gariada hita porsetu Kristusi buhadu asa di pasu-pasu di pasu-pasu nang woluku nang sude yang kapinopar. Ido uban na porsea na manggulut pasu-pasu. Uban na ido nang dihamu amanami inana. Unang mago tupal munay. Ya, unang mago tupal munay. Ingot det 15. Molo jolma naung porsea jala gabe dak porsea be. Ingot det 15 kalimat terakhir. Jali halak nasodung ubegesa ido mangatusi sugut. Bahaya ya. Orang yang tidak pernah mendengarkan tentang pengajaran Yesus itu, tetapi mereka mengerti. Ya, ini bahaya. Jadi orang yang mendengar tidak melakukan firman Tuhan itu yang akan menuju pada kematian. Tetapi orang yang tidak mendengar, tetapi mereka mengerti makna arti sebuah kasih yang dilakukan oleh Yesus, maka dialah yang menuju kepada kehidupan. Jadi hadiah yang dari Tuhan jangan pernah hilang. Kita sebagai orang percaya jangan gampang dihasut oleh iblis, oleh dosa. Jangan gampang untuk memunculkan sebuah persepakatan untuk melawan Tuhan. Jangan gampang di situ. Tetapi mari bangkit, perbaiki hidup. Karena Allah, Yesus Kristus akan mengurapi orang-orang yang percaya kepada Dia. Dan hari ini, sadario di hari hama mati di Kristus. Mate ma nang saluhut akan narwai sian pamatak. Magoma akka nahurang denggani sian mulutta. Tubuh ma akka parsaulian, tubuh ma akan adu mengka. Salam gadda pasu-pasu Tuhani jalo otta di ngulwan. Naposo ni debatado tumau na berdin. Kristus do napaluon hita, imana do manaon sude, akka dosa ni jolmai. Jolma na sumardosa ibana, taonon na masude jolma ni dosai, holan na patuduhon, hajong-jongan ni harajaw di debata. Ubanay, nung ngajong-jong harajaw ni debata, di portidio, marhite akka na porsiyay. Lam tugu jala lam tangma haporsiaw akka na porsiay makka porsiay di bata Yesus Kristus anak-anak. Amin. Martanya upuji hami maho hale jahuba di bata nami diari hamamatem di parningotan sadarion upakilalau kami do tung mace porsuk tu HP di tahun holan umokop kami jolma pardusa sipata dang margugu kami lau mangalu dosa sipata tunggu godo pangelai lau di sibulisi mangela roha pikiran nang ulu namion
patupang nasa najan uban naido rohami tuadupan wali Tuhan jala marsoba tujolog asa ua pasu-pasu mahami saluhutna leon dihami gog leon dihami wasomi nalahu mangalo nasa dosai mangalo ela-ela nisibulisi asa unang madabuhan wa kapabagaman alai bomot manang dihami ngulu na marhabadiyaw siyan o ima dinahu paturehami diri nami pikiran nami rohan nami pabayanan nami nang pagkatayaw nami asa tama hami dia dupang mancak pun hanguluani na pinaluan ni anakmu Yesus Kristus ngulu niya ka na porsiya isiyan dosa disyalan niya li Tuhan pamatang dari nanto dinami hodo na punasay hodo na manguluhon hami ala hodo ulu ni huriyay jagay hami ganung marsada-sada parohay ng ngulu nami ganung marsada-sada asa di bagasan hasonangan nasyak koima pardalanan ni ngulu nami dinalaho manaripari hari-hari di ngulu nami siapa hari pura jumi hamido hatamido na mangalihon gugu di hami hatamido na pahisaton ngulu nami asa margugu mangadubi sudi ak kaparhinaloan na wadubi hami di hasyakan uban nai suaton mai ajari mai hami luhutna asabuy hami mangulahoni di bagasan rian roha disyalannya li Tuhan marukil do nang kadungan nami nasubuy rak marpungu rap dohot hami demikian disyalannya kaparsahito dia disyalan ni kaduk-duk ni parhinaluan ni ngulu disyalan ni hapor suhon hagalion ni pamakam tung macay lungudo pakilalang ni rohani nasida di nasuboy rap parpumuhami nuay kibagas dorog alani pasu-pasu manasida luhutna apuli rohanang pikiran nasidai perlu mobi di perhalado ni huriam haka bipinasaret natongon peak nuay di rumah sakit selebe solu ima amatta situa sahala sijada dada huboto hami dia naniadoban madisi nasonggok di pamatang nai alai tuhodo pasaton nami ali Tuhan nguluna nang ribe nang sudia ke keluarga nama kahulu ia dibuat di bagasatang yang nai mangidu hama malum ni parsahiton alus ya li Tuhan palua ibadah siang hai citoni asaboy rap marpungu dot hami di bagas joromon mamuji pasangapun war marbadiyai song-songoni nang akadungan nami namarukil toktong pasu-pasu di asa dapotan hasonangan na sumurong nasida na marharuruan siyan hoy nang hami na pumu di bagas joromon dinaro marsobat dudupang mangidu hami Tuhan tupai jala pasu-pasu hami dia kapermuluan na muli diakka ni solot niya kapermuluan apalah di bagas atikyo leon di hami bisu leon dihami sabang nang bengan ni rohai asabuy malua hami sianak kasolot niya kapernguluan terlungobi di ngulu ni anak nang buru ni huriam yak karipe nasetongotok dong mangalului akka ulong na lau pasikopon ngulu na ngulu siapari patuduhon akka japalan na duminggani japalan na lumahi asa ture perdalanan ni anak nang buru ni huriam nang akaripe
na mga luluy uloni gabe marhasonangan gabe songgok akalas ni rohan pos do rohanami natoktong do urubamu jalato pahamu ngolu ni hami akan aporsia diho yak kaparsalian on matangiang ng Panginoon namin diho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Marinde mahita siya kukwede nomor 86 ayat sada do udut na laos pagpupilihan paduahu dohot aksi 5 menit tudana pensiun HKBP. Oh
amanami inanami doaing masuk mahita tu acara marulon nabadia marede mahita sian pukede nomor 152 ayat sada lausrim mahita jongjong. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohok rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na dibanogijang asi roham topot mahami na pumudison andorang hupangan hami annon parpadanan nabadiai lehon matondi parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporseaon na mangulu dihami asa pos situtu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na mahokop kami pargugui mahami maswadohot diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului sai taiti rohanami asalam malungun hami tuban wagijang asa sai masihol hami pai maimahon haroro di Tuhan Yesus. Amin. Betul. Kita akka napinarhamaul ni debata. Kita sangkap nuai mangaton parpadanan nabadiyai. Di bahini tatibang majumolo manang natau hita marulon nabadiya. Asa unang onauhum manang ise sian hitaon. Ai holan na uduk roha jalan manol soli rohana ala ni papahinan na nasoture jalan manopoti dosana jalan porsia dihasisan di dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiyai alayakan adohok marulon nabadiya unang bedi oloi si polis unang bedi dati mardosa tung padau hamuma rohamuna siani tung kotapon hamuma hosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate
jalanong mula mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton perbadanan dabadiai. Dibaheni tatak kasih jolo rohat tabir, jala halusi hamu ma suku-suku non, jong-jong mahamu. Di perhatutu rohamdo, ala pardosa ho sian hatutubung, dohot ala ni pangalosim di patik ni debatan, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsa doroham ala ni dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sian dosam, molo somoni roham, dokma olo. Di perhatutu rohamdo namro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naum mate dohok mulak mangulu humokopho mamorsan jalamanesa dosam molo somoni di perhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardenggan dohot alak, na mangarsahiho jalana olo doho manisa dosa ni dongan. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atau tapauduk bema rohatta jala tatopoti ma sude dosatta ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nani alam pardosa gudang dohami ai jot hulau sihami patik tamado nauhum muhamin waing dohot sugut molo balosonommu tuhami hobbar tu pabainan nami alai alani gudang ni asi doholong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu humokko pami alani iu panahum hami mangidu tuho asi maruham dihami sai jalo mahami sai sesa masude dosanami jala lehon tondi perbadia tuhami sadosa dohok mangulaon naobar tulomo ni roham saliling kitanoon dopehan amen. Atau kamu akan manopo di dosa muna jala nama uas dia sini rohani debata sai sahat ma tuhamu nahina porsiam muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa dosa muna saluhutna marhite-hite goar ni debata ama dot anakna dohot tondi parbadia amen martangiang mahita alia manami na di banwa gijang sai pinarbadia maguarma sai ro maharajon sesaut malomo ni roham di banu tongaun somon na di banwa gijang leon matuhami sadarion anguluan siapari sisa madosa nami sopanesa nami di dosa di dongan namar dosa kami unang hami togyot tu panguntunan palua mahami sian pangago ay ho na punang harajau dot haguguun ro di hasangakon sa liling nililingna amen. Budul mahina
Marede mahita sian bukuete nomor 150 ayat 1. Atau tangyon hamuma to nani Tuhan Yesus lau padirihon perbadanan nabariai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagusagu bornginai uju tarjehe ibadah. Dido mamauliate dungi diponggoli mai diparlehon matuak kasisiana uhud madido jalu hamuma jalapangan ma daging kudoi naneleon tuhamatean mokok kamu bain hamuma somoni bain parning utamuna dia jala dungsun nasi damangan dibuat mapanginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamumanginum siani udar hudoi nani usehon bain asisan ni dosamuna bain hamuma si somoni bain perning utamuna dia atau romahamu nung narade sude ida dari hamuma dekat bahasa ni debata Roma Hidop Tuhan tadi Jalo hamuma jalapang Dagit kudoi Nanilih Tumahamate Mokopamu Ima Mangaramut Jahala Kahoton Rohamuna Maka porsi ibadah Asa dihamu Amuluan Nasrul Huda. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalu hamuma jala ilum siani mudar hudui nani usehu bain asisangan di dosa munah Ima nama ngaramu dalam pahoton rohamuna maka proses ibadah
asa dihamu panguluan nasora sudah. Amin. Ulang di bawah sadar. Tuhan Yesus, jalo hamma, jalatang hamma, daging kudui, nanilem amadian, umokopang, ima namang aramon, jalapahoton rohamuna, maka porsia ibadah, asa dihamu, panguluan asra sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus, jalo hamma, jala ilu siani, mudar hudoi, nani useh, baik asesan itu sabuna, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah, asa dihamu, panguluan nasra sudah. Amin. Ulang hidup Tuhan Yesus, jalo hamma, jalan panama, daging kudui, nanilehun Tuhan matian, umokopang, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsian ibadah, panguluan nasra sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus, jalo hamma, jala ilu siani, mudar hudui, nani usehon, bain hasisaan medusamuna, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah, asa dihamu, panguluan nasra sudah. Amin. Ulang kita bersama. Hidup Tuhan Yesus, jalo hamma, jala panama, daging kudui, nanilehon Tuhan matian, umokopang, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah, asa dihamu, panguluan nasra sudah. Amin.
Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani usehon baik hasisaan di dosa muna imana mangaramut jala pahotton rohamuna maka persyai ibadah asa dihamu hamuluan nasura sudah amin ulama kita berkata Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala pangalama dagit kuduwe na nilehon tuhamadean ima na mangaramut jala pahotton rohamuna maka posya ibadah asa dihamun hamuluan nasara sudah amin. Didok Tuhatta Yesus jalo hamuna jala inu siani mudar hudui nani usehu bain hasisaan ni dosa muna imana mangaramut jala pahutton rohamuna maka porsiai ibadah asa dihamun amuluan nasura sudah amin ulang maaf kita berkata Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala pangalama dagit kuduwe nanileho tuhamatean imana mangaramut jala pahotton rohamuna maka porsian ibadah asa dihamun hamuluan nasara sudah amin. Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani usehu bain hasisaan di dosa imana mangaramut jala pahotton rohamuna maka porsian ibadah asa dihamun hamuluan nasura sudah amin ulat mahamu di bawah sadar Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala pangalama dagit kuduwe nanilehon tuhamadean ima napahotton rohamuna maka porsian ibadah asa dihamu hamuluan nasura sudah amin. Didok Tuhatta Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani useh bain hasisaan di dosa muna imana mangaramut jala pahotton rohamuna maka porsian ibadah
asa dihamu angkuluan nasura sudah. Amin. Mulak mahu kita bersedar. Hidup Tuhan tadi. Kalau kamu mah dalam pangan daging kudui nani lehon Tuhan mati umok kepamu imana mangaramu dalam pahotton rohamuna maka porsia ibadah asa dihamu panguluan nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus jalu hamuma jala ini siani mudar hudui nani useha baik asis sama hidup samuna imana mangaramu dalam mahutun rohamuna maka persia ibadah asa dihamu anguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahu dibaga sedar. Hidup Tuhan Yesus jalu hamuma dalam pangan daging kudui nani leho Tuhan mati mau kepamu imana mangaramu dalam pahotton rohamuna maka persia ibadah asa dihamu manguluan nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus jalu hamuma jala ini siani mudar hudui nani useho bain hasisana nidu samuna imana mangaramu dalam pahotton rohamuna maka porsia ibadah asa dihamu anguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu dibaga sadar. Hidup Tuhan Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani usek bain hasisaan nidu samuna imana mangaramuti jala pahutton rohamuna maka porsia ibadah asa dihamu angoluan nasora sudah.
Amin. Mula mahamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jalapan, daging kuduki, nanilin, Tuhan mati, umukupam. Imana mangaramun, jalapahotton rohamu, maka persya ibadah. Asa dihamu, manguluan nasrat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jalan ini, udar kudui, dan usir, bahan hasil sahan, di dosamu. Imana mangaramut, jalan pahotton rohamuna, maka persya ibadah. Asa dihamu, panguluan nasara sudah. Amin. Mulak maham di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jalapan, daging kudui, nanilihun Tuhan matian, iman, napahotton rohamuna, maka persya ibadah. Asa dihamu, kamu luar nasrat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jala inu siari, mudar hudui, nani usehu, bahan hasesaan di dosamu. Imana mangaramut, jala pahotton rohamuna, maka persya ibadah. Asa dihamu, panguluan nasrat sudah. Amin. Ulak mahamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jala pangan, daging kudui, nanilehon, Tuhan matian, umuk-upamu, imana mangaramut, jala pahotton rohamun, maka persya ibadah. Asa dihamu, panguluan nasrat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalur hamuma, jala inu siani, darhudui, nani usehun, bahan hasesaan di dosamu. Imana mangaramut, jala pahotton rohamuna, maka persya ibadah. Asa dihamu, kamu luar nasara sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasa damai.
Tidok Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jalapang ama, daging kudui, nanilehon, Tuhan mati, imana mangaramuti, jalapahoton rohamuna, maka porsi ibadah. Asa dihamu, anguluan asura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuna, jala ini siani, udar hudui, nani useh, main hasesaan, nido samuna, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah. Asa dihamu, anguluan nasara sudah. Amin. Pula mahu dibagasakan. Hidup Tuhan Yesus. Lalu hamuma, jalapang ama, jagit kudui, nadelehu, Tuhan matian, imana mangaramut, jalapahoton rohamuna, maka persiaya ibadah. Asa dihamu, anguluan asora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jala inu siani, mudar hudui, nani usehon, bain hasisaan, nidu samuna, imana mangaramut, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah. Asa dihamu, hamuluan nasora sudah. Amin. Mulak maham dibagasakan. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jalapan ama, daging kudui, nanilehon, Tuhan matian, umok pokok, ima nama ngaramut, jalapahotun rohamuna, maka porsi ibadah. Asa dihamu, anguluan nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Kalau hamuma, jala ini siani, udar hudui, nani useh, bain hasisaan, nidu sabuna, imana mangaramut, jala pahoton, rohamuna, maka porsi ibadah. Asa dihamu, panguluan nasura sudah. Amin. Mulak maham dibagasakan. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jalapan ama, daging kudui, nanilehon Tuhan matian, umok pokok, imana mangaramut, jalapahoton rohamuna, maka porsi ibadah. Asa dihamu, anguluan nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus.
jalo hamuma jala inu siani udar hudui nani useh baik hasisaan itu semua di mana mangaramu jala pahotton rohamun maka porsel ibadah asa dihamu mabaluan nasurat kita amin ulak maaf kita berkata hidup Tuhan tadi jalo hamuma jala pahama daging kudui nanilele Tuhan madia mokok kamu ima nama ngaramu jala pahotton rohamun maka porsai ibadah asa dihamu ramuluan nasurat sudah amin hidup Tuhan tadi dalam hamuma dalam ini siani udar budui nani usep baik asisaan hidup sambuna imana mangaramu jala pahotton rohamuna maka porsai ibadah asa dihamu pamuluan nasurat sudah amin mulak maaf ibadah serta hidup Tuhan Yesus dalam hamma dalam pahama daging kudui nanelehon Tuhan matea mokok kamu di mana mangaramu dalam pahotton rohamuna maka persia ibadah asa dihamu pamuluan nasurat sudah amin hidup Tuhan tadi jalo hamma jala ini siani udar budui nani useh bahen hasisaan nidu sabuna ima nama ngaramun jala pahotton rohamuna maka porsiai ibadah asa dihamu hamuluan nasurat sudah amin mulak mahamun ibadah serta hidup Tuhan Yesus jalo hamuma jala pahama daging kudui nanelehon Tuhan matea kumokok kamu ima nama ngaramu jala pahotton rohamuna maka persaiban asa dihamu amaluan nasurat sudah amin hidup Tuhan Yesus jalo hamuma jala ini siani udar hudui nani useh baik hasisaan nidu sabuna imana mangaramu jala pahotton rohamuna maka persiai ibadah
asa dihamu panguluan nasura sudah amin mula mahamu di bagasata didok Tuhan taji jalo hamuma jalapang ama daging kudui naneleho Tuhan matean umokop pangun imana mangaramuti jalapahotton rohamuna maka porsia ibadah asa dihamu pangoluan nasora sudah amin didok Tuhan Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani useh ban hasesaan dosa di mana mangaramuti jala pahotton rohamuna maka saya ibadah asa dihamu panguluan nasora sudah amin mulak maham di bagasatan didok Tuhan Yesus jalo hamuma jalapang ma daging kudui nadileha Tuhan patel umokop kamu ima nama ngaramut jalapahotton rohamuna maka percaya ibadah asa dihamu panguluan nasara sudah amin didok Tuhan Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani useha ban hasesaan di dosa muna imana mangaramu jala pahotton rohamuna maka percaya ibadah asa dihamu panguluan nasora sudah amin mulak maham di bagasatan didok Tuhan Yesus jalo hamuma jalapang daging kudui nadileh Tuhan matean umokop kamu imana mangaramu jalapahotton rohamuna maka percaya ibadah asa dihamu panguluan nasora sudah amin didok Tuhan Yesus jalo hamuma jala inu siani mudar hudui nani useh ban hasesaan di dosa muna imana mangaramu jala pahotton rohamuna maka percaya ibadah asa dihamu panguluan nasora sudah amin budak paham juga bersedar
Jalo hamma, jala pakma, daging kudui, nanile, tuhamati, di mana mangarang, jala pahoton rohamu, maka persediaan, asa dihamu, kamu luar, nasura sudah, amin. Hidup Tuhan tadi. Jalo hamuma, jala ini, ugar hudui, bahan hasisa, hidup lima nama ngaram, jala pahutun, rohamu, maka persediaan. Asa dihamu, kamu luar, nasura sudah, amin. Ulang maham juga kesesat. Hidup Tuhan tadi. Jalo hamumah, jalapah, daging kudui, nanileh. Tuhamate ya, umukupam. Di mana mangaramu, jala pahoton rohamuna, maka porsia ibadah. Asa dihamu, hamu luar, nasura sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jala inu siani. Udar hudui nani useho bahan hasisaan ni dosamuna di mana mangaramu jala pahutton rohamuna maka porsia ibadah asa diham hamuluan nasura sudah amin mula maaf di bagasadam. Hidup Tuhan Yesus. Jala hamuma, jala pakma, daging kudui, nanileh, tuhamatia, mokopamu, di mana mangaramu, jala pahoton rohamu, maka porsia ibadah, asa dihamu, kamu luar, nasura sudah, amin. Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jala ini siani. Udar hudui, nani usir. Bain hasesangan, nidus tamuna. Ima nama maramu. Jala pahotun rohamuna, maka porsia ibadah. Asa dihamu, panguluan nasura sudah. Amin. Ulang maaf juga saja. Hidup Tuhan tadi. Jalo hamuma, jala pakma, daging kudui, nanileh tuhamate, umukupamu, di mana mangaramu, jala pahoton rohamu, maka porsia ibadah. Asa dihamu, kamu luar, nasura sudah, amin. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamuma, jala ini siani. Udar hudui, nani usir. Bahan hasesangan, hidup sabtu. Di mana mangaramu,
jala pahutun rohamuna maka persen ibadah asa di hamu luar na surat sudah amin udah paham di bagasan dok Tuhan tadi jalo hamma jala pangma jadi kurui nanile Tuhan mati umum ima nama ngarang jala pahottot roham maka puseli bari asa dihamu aku luar nah surat sudah amin. Dok Tuhan tadi jalur hamma lebih hamma ini jadi udar hului nani mati baik hasil saat hidup samu ima nama maramu dalam pahottot rohamu maka persen asa dihamu aku luar nasara sudah amin ulang maaf di bagasan Didok Tuhan Yesus jalur hamma dalam panama daging kudui dan nilai Muhammadiyah umat kamu ima nama maramu dalam pahutun rohamu maka persiang ibadah asa dihamu hamuluan nasura sudah amin. Didok Tuhan tadi kalau hamma sudah hamma jadi udar hudui nani usih bahan hasil saat ini dosa ima nama ngaramut dalam pahutun rohamuna maka persiang ibadah asa dihamu ramuluan nasurat sudah amin ulang paham di bagasan kami. Jongjong mahita luhutna martang yang mahita puji ma Tuhan di batang alik todikku jalan asa rohakku di bagasan memuji kuarna nabadiyai puji ma Tuhan di batang alik todikku jalau nang tung halupau dengan ibasana sudena ibana manesa dosam sudena jala ibana pamalum akkasahitmu sudena ibana paluahun hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dengan bahasa siniroha para siroha jala patengan bahasa do Tuhan debata lapat tarimas jala para siroha godang dang dibain tuhita na hobbar tu dosat jaladang dibalos tuhita na hobbar tu hajatotta somon asini rohani ama-ama tu akka anakonna do asini rohani Tuhan debata
diakkan nama kadiari ibadah. Nunga takas di patuduhon de bataholong ni rohanai tu hita dinamate Kristus. Kumokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam balua mahita nuai sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Diba ini saya pujiun ni pamangaku doho rohaku doho nasa pambahenakku. Do Tuhan de bata olak nion rodi saliling-lilikna. Amin. Taujung ima parminggota marede mahita siat bukpede nomor 574 ayat sada. Ale di bata amanami na di banogit jang hodo haroroan ni saluhut silelehon na digando nasa ulibasa na mulutus. Bupasa tami masian na nilunmi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolop. Pasu-pasu may jalaramoti asaho para siya kami pilihanon. Pati pulo na rajob mo ditong atong ni huriyam doho di portibyo. Buhay maruhan nami marhidi-hidi todi. Asalamutan na hami godang ni silang lehot ni itu kami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat itu ho marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami na marabangsa di atas ni saluhut. Nunga patarwi dahami holong ni roham na gudangi. Tumodang doi sian holong ni rohani ama-ama do ina-ina di anakonna. Tung naso tertimbang do godang dohot arta ni silehon mudihan. Ayanakmu nasa sadai disuruho gabi tolma. Manaon perdangulan hisa-hisa dohot pasta-pasta gabi tarbajal ibana jala Tuhan matian mokok kami mau lihat marohanami alanau sai utang nami jala balua hami sian dosa sian hamatean dohot sian gonggoman ni sibulis alani pujion nami maguarmu na bariai alanau dipatuka anakmu pertemuan perdinganan nami Tuhan. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsan dosa nami dosa di hajol mau lihat marohan nami tuho jala pujion nami mahoro di saliling-keliling saya tatap mahuriam nahinokopmu jala napi-napumi saya pahot madihami hasisani dosa do dami napi-napupani saya payas jala perbadiai mahami asa tarbuan ho hami benua gijak pasarhon hami tuak kana badiai
sai bunu jala parsilakum majol mana buruhi do sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidang hami madapoton ama di banua gitjangi upasat hami madiri nami tuho jala huleon hami ruhanami bain inganan ala naum di hoha di ho mahami jala ho di hami sai unang loas hami sirang sian ho dongani mahami jala saur maho Tuhan sai patugu maha porsion nami tuho asa hot lakanami ro di ujung ni hamatian sai ramoti maakar ruas muna mamaritahun holong ni roham do dalan naum pinatu kami atau manang mangulu manang mate behani odo Tuhan nami do raja nami sai asi maruham ingut mahami dihasang apummi jalabuan hami tuha sonangan na dilabun ni debatan amen alia manami dari penuh gincang sai pinarbadia magwarma sai ro maharajon sai saut malomo ne roham di motongon somon na di penuh gincang leon matuhami saderun hamuluan siapari sesa madusa nami so panesa nami di dusan idongan namar dosa Tuhan unang hami tu giyo tu pangutunan pandua mahami siang pangaku Jalau hamuma pasu-pasu tapangan mai paima udu tetamu se acara ulau naho lima informasi siang kami para lagu Nuria mau lihat madihita saluna horas